Kalau sudah nanti dulu kan. Cantik lah ni. Aja ke. Lebih topi. Elok ni bonder. Bonang je polak tu. Polak nun je jadi tanam-tanam ni. Dang lah solak den dek jadi polak-polak ni. Gilo awak ka kayo dek polak-polak bantuak iko ni. Dikakok inyak, inyak lo malang ni. Anak-anak main olang-olang di siko. Leh polak awak lah bakali. Gonca lo polak dek baliak. Bonek wak jadi urang miskin lamo-lamo dek. Hah? Biaya iduik makin banyak jo. Polak ndak je ado pagansuan ni. Hah? Kan Mak Itam eh? Oi, Mak Itam. Liek lalu. Yo, Demin. Ah, jadi, minum es teh lu. Ayo, Bonti. Pai marokok sabatang. Tapi agak deh. Sajuak siko ye, Demin. Mah, laweh salah mimik Demin mah. Tu ngapa jatuh tu? Si kakinyo situ. Ah, mati beko inyo padi tu. Sawah lai laweh Mak Itam. Tapi baa lah asia saketek ni. Porak lai adonyo, tapi alun lo bakakok lai. Apo aniang ni sabananyo Mak Itam. Bilo lah ka bisa kayo kalau bantuak iko caro iduik taruih. Samonyo Demin yo deh. Aden paniang lah den kini. Tapi baa lah. Cuman den dapek kaba den malam tadi, ado caro-caro dek urang, baa supayo awak nak kayo. Ha, ko ado carito itulah dari kawan den malam eh. Antah baa nyo, antah iyo lai, antah iyo antah indak gitu ah. Tapi, kito cubo baa nyo. Nak baubah lai dek awak. Ndeh, a kini dek Mak Itam. Iyo lai ado caro itu rancak bana deh. Bacubo lo kan. Kok lai nomo kok baa. Mantap dek Mak Itam. Taraso-raso lo dek awak lomak ah. Iko nyo ang Damin ah. Den malam cako den bacarito den jo kawan den dak. Jadi, projek e yo sukses nampak dek den mah. Kini dak ah, bini PNS. Pakai APV dak ang di rumah kini cek ya. Ha. Honda dak ang ado lo kini ya. Ha, cuman itu nyo baa dek kayo den malam bacarito lo jinyo eh. Baa dek lah jayang kini nyo den kan. Ah, beko carito ke ha. Jadi kan, dek paja ko manyabuik inyo lah kayo je kali nyo. Jadi den bapikia-pikia je den taruih, dek tiok malam den lah bapikia-pikia je taruih. Baa dek umua jaya inyo den nak. Ah, sudah tu dang lah den tanyo kinyo dang, dak anyo jawek dang eh. Babini jo jando. Ah, tu yo, ko mantap anyo kan. Yo daripado ambiak anak gadih nyo ko, anak gadih. Inyo beko alun lai pitih tak ado. Ko, apo ndak ado. Sagalo ndak ado. Ah, tu sudah tu nyo nak. Kalau babini jando ge awak ah, yo bani untuang. Ha, sudah PNS dang ah, tu dah cari kayo eh, PNS, bahonda, baoto. Ah, baa nan indak lai kan? Eh, mantap kalau bantuak itu deh, kawan. Bantuak itu je lah muan lo den cek lai muan ni deh. Bah. Lo cek lai. Batua juo kecek kawan ang deh. Bialah jando asa kayo kan. Ha, baoto lo ndak ah. Balimo wak bini jando tambah nyang deh. Onom jadi oto wak deh. Oto wak ciek kan. Oto jando deh limo. Tak bitu deh. Kalau masalah iko ko ndak muah tapi sawah awak carito ni ko, Damin. Kalau tapi sawah beko tadanga dek ketek-ketek tu beko. Ah, babahayo deh oh. Ah, samo siko copang siko copek nye. Ha. Dek urang iyo. Dek awak iyo lo. Urang indak beko awak iyo yo. Ah, bitu ah. Kok ndak beko kok payah jo kan dapek jando deh kawan ah. Pai kito ka dukun. Aduh, Rezi namo dukun tu padik di Sikodong tu nah. Yo sapadik dukun ni gini. Tapi, bara ari nan ampek ari ka lakang, nampak den nyo lah galak-galak sorang, nampak dek den mah. Antah baa kini dukun, antah konai pulo, antah baa, tapi yo cubo isuak ikun lu nak. Ah, malam beko den baliak lu. Aku pulang den dulu, baa nyo mandi den ciek lu. Banyak syarat Rezi agaknyo, kawan. Nyo yo padek, buku yo tobeh, tapi buku ama. Tu malih den pagi ikun deh. Wak cari je lah dukun nan lain suak. Baru are banyak dukun deh, dak baa lah deh. Ah, kok ka pai mandi Mak Itam lu. Pai lalu. Ah, Wan Su polak asek lai lu. Dulu lah Mak Itam pulang lu. Malam je sobok leh. Jadi, ndak baa deh, beko malam kito sambuang nak. Carito deh. Nak lomak lo beko. Tapi tidak ado beko malam deh, untuak bali kopi. Ah, tidak ado beko. Apo ida den lu? Lamak lah tarubuak pado maco beko. Ah, itu nan jando takaso lomak jo kan? Ah, iyolah. Rancak juo masukan Mak Itam cako ri. Suso taraso lo dek awak ah. Mantap paja magiah saran tek. Ayo, munggun lah nyalang pulang lu. Nah, masiak lo ya kan. Ha. Malo api-api wak cako poi. Rancak Mak Itam ah. Di karuang lo api-api den. Itu je karajo paja taruih ni. Deh, pulang lo bali api-api liak. Tunggu lu, tunggu lu. Tunggu lu, tunggu lu. Langik.